Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni leitung nuntakna a diakdiak in ah Kawlgam sungah i nuntakna ah en le hang, gam hoih lohna hang hi ta leh, eite in ah haksatna buaina, lungkhamna buaina tampi tak i tuak hi. Bangbang hi zongin ah eite in ah koikoi i um zongin ah mihing i hihna, i nuntakna, i umna munmun ah haksatna buaina um hi. Ahi zongin ah tuni lungdamna, Pasian kammal nuntakna hong pia, Pasian thu lungngai le hang, tuni in ah eite tha hong pia in, Pasian deihna tawh nuntak ding, Pasian thu sungah tha la a, Pasian deihna bangah i nuntak ding pilna hong pia, tha hong pia hi. A diakdiak in ah tuni Lai Siangtho masa nungzui James a gelh Lai Siangtho masa sung pan ah bang mu thei hiam cih leh, amah i genna, note in haksatnate pen lungdamna in ah mu un. Note upna pen kisitin, note in ah tua upna i ze-etna na thuakna hangin note in ah picinna, kipnate na ngah ding uh hi, ci-in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah eite in ah sangnaupang hi zongin, sangnaupang khat ahihna tawh lai sim ding, lai hanciam ding, ama haksatna um hi. Sia ahih leh zong siate nung in ah sangnaupangte tungah bangci-in ah makaih ding, bangci-in ah lai hilh ding, ama haksatna um hi. Innkuan sungah ahih leh zong nu le pate in ah amau i innkuan thu, lu le la tawh kisai in ah haksatna tampi um hi. Tua ahih manin ah i haksatna khempeuh pen lungdamna sang thei in hi le hang, tuni in ah tuate thuak zo in gualzawhna kingah ding hi. Lungdamna i cih ciangin ah bang hiam i cih leh, gentehna in ah eite in ah sangkah in laite phi in i on khit ciang, i kah lai in ah i haksatnate khempeuh pen bangmah in ah kimu nawn lo hi. Bangmah cihtak kisa nawn lo hi. Tua mah in ah mi siangtho Paul in ah bang ci hiam? Rom a lian 8 a neu 18na ah, tulaitak a ka thuak haksatnate khempeuh pen mai-a ka ngah ding vangliatna, minthanna-te tawh ka ngaihsut ciangin ah bangmah tehkak ding, bangmah gentak ka sa kei hi, a cih bangin, eite in ah tulaitak a i thuak himna haksatnate khempeuh zong Pasian in mailam ah thupha hong piak nopna, a hoihzaw Pasian deihna banga thupha i ngah nading zong hi kha ding hi. Tua ahih manin ah eite in ah i haksatnate khempeuh pen lungkia lo a, Pasian muang a, Pasian thu tawh kalsuan khawm a i hih leh, tuate in ah Pasian in thuakzawhna, gualzawhna hong pia ding hi. Tua bek tham in ah tuni Lai Siangtho masa ah pilna a kisam mite in ah Pasian kiangah ngen hen, upna tawh ngen hen, Pasian in ah hong pia ding hi, ci-in ah teltakin ah hong gen hi. Tua in ah pilna i cih in bang hiam? Leitung vantung leinuai na khempeuh theihna in ah pilna hi pah lo hi. Na i theihna bekin a thei bek hi a, a pil hi nai lo hi. A pilna, pilna i cih in bang hiam? Pasian theihna, thuman theihna, Pasian deihna mah gamtatna, kilemna, ki-itnate lunggulh a, tuate a ding na sem a nuntakna in ah pilna hi. Tua ahih manin ah tuni in a gam sungah thuman le thuman lo, kilemna le kimuhdahna, kitotna, gal kidonate, kilem lohnate tampi um hi. Thuman thei a, thuman a ding na sem a, thuman thuhoih a ding a a nungtate pen mipil ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah zong i haksatnate khempeuh zong sangsiam a, hanciam a, Pasian kiangah ap a, Pasian muang a, Pasian thu sungah i nuntak theihna zong pen pilna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah pilna a kisam mite in Pasian tungah ngen un a cih mah bangin, eite in ah upna takpi tawh Pasian kiangah thu i nget ding, pilna, Pasian theihna, Pasian upna, thumante itna, thuman deihna, kilemna ding sepnopna tha, theihnate, pilnate Pasian kiangah i nget ding ahi hi. Tua ahih manin ah Paunak Lai Siangtho sungah zong Pasian zahtakna in pilna kipatna hi a cih mah bangin, Pasian umin, thuman umin, thuman lunggulhin, thuman a ding na semin, kilemna ding na a semte, kilemna ding a nungtate mipil ahi hi. Thu le la tampi thei napi-in bangmah sem lo, bangmah thu hoih thupha na sem lo, itna, kilemna, thumannate thei napi-in thuman a ding na sem lo, kilemna ding na sem lo hi leh a thei bek hi in ah a pil hi lo hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah Lai Siangtho masa sungah pilna a kisam mite in Pasian kiangah pilna ngen un a cih mah bangin, eite in ah tua pilna nei-in, tua pilna tawh kituak a i nuntak zawh nading in ah Pasian kiangah tha ngenin pilna ngen ding hi hang. Lungdamna Lai Siangtho sungah en le hang, Pharisee-te in ah Topa Jesu kiangah pai in ah na lamdang ngen uh hi. Amah a ze et nop man ahi uh hi. Ahi hangin ah hih bangin a nget hang Topa Jesu in ah amaute i ngetna lamdangte na pia lo hi. Topa Jesu in bang ci hiam? Tulai khang hunte in ah na lamdang ngen uh hi. Ahi zongin ah bang lim bang na lamdang kipia lo ding hi, ci-in ah amaute genin ah paisan hi. Topa Jesu in ah bang hangin amaute na lamdang lak lo hi hiam? Pasian in hih Pharisee-te i nget ma-in ah na lamdangte thuphate tampi bawl hi. Ahi zongin ah hih Pharisee-te ahih leh na lamdangte a muh hang um thei loin, lungtang khauhin, awlmawh lohnate a neihna uh hang ahi hi. Tua ahih manin eite khempeuh zong Pasian kiangah na lamdang a ngenngente hi lo zaw in, eite in ah umin, Pasian muangin, Pasian tawh kingam masa lehang, nisimin i nuntakna pen na lamdang pen kimu thei, kimu thei, kitel thei ding hi. Tua manin ah Misiangtho Mother Teresa in bang ci hiam? Mizawngte, micimawhte a muh ciangin amaute sungah Topa Jesu ka mu hi, ci-in ah na gen hi. Tua manin eite khempeuh zong pen upna nei masa lehang pen i nuntakna na lamdang pen Pasian nasepna thupha tampi kimu thei hi. Tua manin ah a diakdiakin ei RC pawlpite a dingin ah nisimin Missa biakpiakna a kihelna ah khawm hun in ah Topa Jesu pumpi hong suak hi. Lenggah zu in ah Topa Jesu si hong suak hi. Hih in ah nisimin a um eite khempeuh, a sangte khempeuh a ding na lamdang nisim a mu i hih lam zong i theih ding thupi hi. Tua manin ah tuni in ah eite khempeuh in ah upnate nei masa in, upna picinnate tawh kalsuan i lehang, i nuntakna ah Pasian nasepna na lamdangte a mu theite hi ding hi hang. Tua manin ah eite khat ciat khat ciat haksatna, gam hoih lohna hangin ah buaina, patauhna, lungkhamna, khitui luanna, dahna, kahnate om mah ta se leh, tuate khempeuh Pasian tungah apin, Pasian tungah kinga in, Pasian muangin, Pasian umin, Pasian deihna banga i nuntak zawh tawntung nadingin ah Pasian kiangah thu ngenin, khat le khat tha kipia in thungetna tawh mailamah kihuhin kalsuan khawm ni ci-in ah tha kong pia nuam hi. Lungdam mahmah hi.